Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ lat mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel ɛmɛ. Di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɔn tin kuec kɛ Nuɔr Online TV. Kɛ ɣöö dee kɛn lɛr tin kɔn tin ba lat kɛ thok nɛy ti naath kiɛ kɛ thok Nuɛɛrɛ dee kɛn kɛ cua mal ɛ jek. Ɛn mɛn banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi canɛ liŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wee, gua̱a̱th ɛn ca jɛ lat thi̱n, ɛn nɛy ti kɔn tin la lɛ riɛl lat kɛ social media, ce̱tkɛ website ni tin kɔn tin la ruacni ɛ nööŋkɛ kɛ kui̱ kueny gui̱ni kiɛ kɛ kui̱ election kä mɛn ba lat rɛy wecä kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ, ɛ kumɛ SPLM, mɛn di piny Doctor, ala SPLM-IO, tëë piny Doctor Riek Machar, kɛ SPLM tëë piny Salva Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛmɛ kuël la kumɛ SPLM, kɛn thilɛ ruac mi ca mat, kɛn kɛ kumɛ SPLM-IO. Jɛn dan ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuak kɛ dit kɔ̱kiɛn ban cu rɛy ruac ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱th dee kɔn liŋ jɛ. A cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ, ca lat mi ɣöö thilɛ ruac mi ca mat ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛ kui̱ kä ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Ci nɛy tin kɔn ti la buɔ̱n SPLM tin piny Salva Kiir Mayardit, kɛn thilɛ kueny gui̱ni mi ca naŋ jɔk kiɛ mi ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Nɛy tin piny Kiir Mayardit inɛ, kɛn mɛn ca lat kä media kɛ kui̱ mat Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit, kɛn ciɛ thuɔ̱k, kɛn ɛ kac kɛ kui̱c ɛmɔ cua jɛ liŋ mi dan ca lat ɛn ɣöö ca kueny gui̱ni i̱ ca jɛ bi lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ kueny gui̱ni mi ca yuɔth jɔk, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat ɛn SPLM, kiɛ nɛy ti kɔn tin la buɔ̱n Salva Kiir Mayardit. Ni kueny gui̱ni ka̱n ɛ yuɔth jɔk, kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan ɛmɛ kɛ pay wä rɛw, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn kueny piny ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn nan ci kɛn lat kɛ lɛr kɔn in ca lat kɛ kui̱ ku wa ca kueny gui̱ni ca jɛ bi lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, duundɛ wä ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec ɛn bëë. Kɛn nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k kɛ kui̱c ɛmɔ, cua jɛ liŋ mɛn dan ca lat, lat ɛ buɔ̱n SPLM, nɛy ti kɔn in ti piny Salva Kiir Mayardit, ɛ jɛ ruac ɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn ci kɛn lat. Thilɛ ruac mi ca lat kumɛ SPLM-IO, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca ruac ɛmɔ ca jɛ nyɔk lo̱c jɔk kɛ jɛ kumɛ mɛn di piny Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ruac ɛ dan ca lat Eye Radio kɛnɛ media ni tin kɔ̱kiɛn, ci kɛn lat ɛn ɣöö ca kueny gui̱ni ca jɛ yuɔth jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kɛn lat, ci kɛn lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ɛ buɔ̱n SPLM i̱ thilɛ kueny gui̱ni mi ca yuɔth jɔk, kueny gui̱ni ba jɛ yi̱k lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan ɛmɛ, kɛ pay wä rɛw ɛn bëë. Nɛmɛ ɛ jɛn dan yɛ liŋ, kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn kula ci guäth tin go̱r kɔn kɛ nɔ dee kɛ wä thi̱n, dee raan dee subscribe, kiɛ dee notification bell dee jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, kɛ kui̱ kueny gui̱ni, kiɛ kɛ kui̱ kueny kua̱ri, rɛy wec kä South Sudan. A jɛ lɛr dan dee yɛ liŋ ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.